Ҩымчыбжьа иреиҳауп Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи агәабзиарахьчара министрреи, ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәа реиҳабацәеи рҽеимаданы, ачымазара аҿкы зыхьуа ахәыҷқәа рҭагылазаашьа ҭырҵаауеижьҭеи. Есыҽны имҩаԥыргоит агәаҭарақәа. Ҳаҳҭнықалақь ашколқәа рҿы имныҟәо аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара еиԥшӡам. Школқәак рҿы иахьазы ичмазаҩны имныҟәо рхыԥхьаӡара маҷзар, даҽа школқәак рҿы урҭ рхыԥхьаӡара еиҳауп. Иаҳҳәап, Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи ашьхарауаа рышкол аҿы 1027-ҩык аҵаҩцәа аҵара ахьырҵо, иахьазы ашкол ахь иныҟәаӡом 107-ҩык. 400-ҩык ыҟаӡамызт иҳаҩсыз ахәаша азыҳәа. Усҟан 400-ҩык ыҟамзар, иахьа 107-ҩык ыҟаӡам. Ҳәарада, еилкаауп аҭагылазаашьа иаҳа ишиахьхо. Агәаҭарақәа мҩаԥаҳгон, акласс напхгаҩцәа ус хылаԥшрада иаанрыжьӡомызт уи аҭагылазаашьа. Ашьыжь рыклассқәа рҟны иҟам аҵаҩцәа рҭаацәа ирзасны еилыркаауан рыҟамзаара мзызс иамоу. Аҵаҩцәа ҳаилазаара аҟынтәгьы ичымазаҩу маҷҩӡам. Иахьа уажәраанӡагьы изҭымҵыз ыҟоуп рҵаҩцәақәак, аха ашколтә адыркыратә еиԥш, ус еиԥш иҟоу ҳара ҳашкол, 10-тәи ашкол аҿы иҳамаӡам уи еиԥш аҭагылазаашьа. 10-тәи ашьхарауаа рышкол аҿы амедиаҳәшьеи ашкол хәыҷқәа рҭаацәеи аимадара рыбжьоуп. Ичмазаҩу рҭагылазаашьа дацклаԥшуеит. Аҵара аминистрреи агәабзиарахьчара аминистрреи иҟарҵаз адҵа ишаҳәо еиԥш, акласс уадақәеи акоридорқәеи иахәҭоу ацқьара иахлыжьуеит. Аԥша рыҩналырсуеит, ашә амаақәа лрыцқьоит. Иҳәатәуп, Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә школ аҿы Ш1, Н1 ачымазара аҿкы шышьақәырӷәӷәаз мчыбжьқәак раԥхьа. Ҳазну аамҭазы уи зыхьуаз аҵаҩы ихганы ашкол ахь аныҟәара далагахьеит. Аҟәатәи актәи абжьаратә аԥсуа школ аҿгьы имныҟәо рхыԥхьаӡара маҷуп. Ашкол адиректор Нона Дылԥҳа лажәақәа рыла, абжаҩык зымныҟәо ичмазаҩхар ҳәа ишәаны ауп. Згәы бзиамыз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара иагхоз иаҳа имаҷын. Аҭаацәа иаҳа ишәаны акәын, рхәыҷқәа чмазцәахар ҳәа ишәаны ахәыҷқәа аарышьҭӡомызт. Егьыс уеизгьы-уеизгьы ачымазара ӷәӷәа злаҽны ҳәа ҳара ҳашкол аҿы ус иҟоу даҟаӡам. Иахьатәи аҭагылазаашьа иахьагьы шьыжьнаҵы иагуп 134-ҩык аҵаҩцәа. Ашкол зегьы иааидкыланы иуҳәозар, ҳашкол аҿы 767-ҩык аҵаҩцәа аҵара рҵоит. Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә аԥсуа школ аиҳабы Нона Ламиаԥҳа дақәшаҳаҭӡам ҳтәылаҿы гәыԥҩык аҭаацәа иаԥшьырго акарантин алаҳәара. Аԥшьбатәи ашкол аҿы ичмазаҩу ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара рацәоуп узҳәаӡом, лҳәеит лара. 1125-ҩык аҵаҩцәа ахьҳамоу аҟынтәи иагуп 181-ҩык. Арҵаҩцәа ртәы ҳҳәозар, 70-ҩык еиҳаны иахьҳамоу ҩыџьа хҩык роуп иахьа, иара ичмазаҩызгьы изылганы, зҽыхәшәтәны иааиз арҵаҩцәагьы ауп. Зынӡаск ибааԥсныҵәҟьа аҭагылазаашьа ыҟамызт, ачымазара зыхьны ҳәа акәымкәа, ишәаны зхәыҷқәа аҩны инызкылаз рхыԥхьаӡарагь рацәоуп ҳәа. Абри акарантин ҳәа излацәажәо сара хаҭала шәсазҵаауазар, иаҭахымзар ҟалап ҳәа агәаанагара сымоуп. Абас ала школқәак рҿы имныҟәоз рхыԥхьаӡара ҩымчыбжьа раԥхьа акырӡа еиҳазгьы, имҩаԥгаз агәаҭарақәа ирылҵшәаны аҭагылазаашьа акырӡа ишеиӷьхаз убарҭоуп. Аха аҭагылазаашьа даҽакуп Аҟәатәи аҩбатәи аурыс школ аҿы. Ашәахьаҽны араҟа актәи В, аҩбатәи Г, аҩбатәи Б аклассқәа рҵаҩцәа зынӡа ашкол ахь имааиӡеит. Ахәбатәи Б аҿы акәзар, 27-ҩык аҵаҩцәа аҵара ахьырҵо, ашкол ахь иааз ԥшьҩы заҵәык роуп. Ас еиԥш иҟоу асахьа убон имаҷымкәа егьырҭ аклассқәа рҿгьы. Иаҳҳәап, актәи асменаҿы аҵара рҵоит 600-ҩык инарыцны. Урҭ рахьтә 300-ҩык инареиҳаны ашкол ахь имнеиӡеит ашәахьаҽны. Арҭ имныҟәо зегьы чмазаҩцәоуп ҳәа узҳәом, аха аҭаацәа шәаны инарышьҭӡом, избанзар ари ашкол аҟынтәи ҩыџьа аҵаҩцәа авирус H1 N1 рыхьит ҳәа ишьақәырӷәӷәоуп. Иахьа иагуп 350-ҩык ахәыҷқәа. Иоуп аиҵбыратә класс аҟан х-класск аӡәык-ҩыџьак анаауазгьы аҟан, аха иахьала зынӡаск иҭацәуп урҭ аклассқәа. Егьыс аиҵбыратә класс аҟан егьырҭ аклассқәа инхазар аҟан, итәоуп абас быжьҩык, хәҩык, ԥшьҩык, уаҳа иреиҳаӡам. Аиҳабыратә классқәа рҟан уааҵәҟьагьы имаҷуп, 10-ҩык ахьтәоу ыҟоуп, быжьҩык ахьтәоу ыҟоуп, уаҳа иреиҳаны ҳәа иаҟаӡам. Есыҽны аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, аҩашаҽны аҩбатәи ашкол аҟны еиҳа еиҳахеит инеиз аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара. Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистрраҿы имҩаԥысит араионқәа рҿы аҵара ҟәшақәа реиҳабацәа злахәыз аилатәара. Дасу рраионқәа рҿы ачымазара ҿкы аганахьала иҟоу аҭагылазаашьа иазааҭгылеит. Еиҿҳарԥшыз аматериалқәа иаҳдырбоит, иаҳа-иаҳа ашкол ахь имнеиуа рхыԥхьаӡара шмаҷхо, уи иаҳәо уиоуп, иара ачымазарагьы ушьҭа хәыҷык, анцәа иҳәозар, иаҳԥырҵуа иалагеит. Иахьа абри ҳаизара ҳаналга ашьҭахь агәабзиарахьчара аминистрра информациа исҭеит, аҭагылазаашьа иҟоу аҳәарагьы ҟасҵеит, нас аҭаацәагьы иаҳа рыгәҭынчымра еиқәтәарц азыҳәаны, ахәыҷқәагьы егьырҭ ачымазара рмыхьырц азыҳәаны, иҟалозар, убри ашкол иахәаԥшыртә, акарантин акласс аҟноума, иаҭаххозар, иара ашкол, аҩбатәи ашкол зегьы абас иҟарҵартә. Гәылрыԥшь араион ақыҭақәа Мархьаулеи Дыпукыти рышколқәа рҿы акәзар, аиҵбыратә классқәа ркуп. Иара убас Агәыӡера ҳаблаҿы иҟоу ахәыҷбаҳчагьы аркуп. Ҳтәыла егьырҭ араионқәа рҿы ачымазара ҿкы аганахьала аҭагылазаашьа еиӷьуп. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.